Ndi umushikiranganje w'ukwivuna abansi, w'ukwivuna ivyo bipfamutima mu bice bitari bike vya Cibitoke na Bubanza, n'abatinjiye mu gisirikare, abasore twarabahaye abatari bake ibikoresho. Bamwe tubaha ingoho, abandi tubaha imiheto y'ikirundi, abandi tubaha imipanga n'amacumu, bagakorana n'abasirikare. Nta mu FDD cyangwa umu FNL ahunahuna mu bice bitari bike vya Cibitoke. Sinogenda ntagira mvuga. Igihugu cacu, nk'uko twama tubivuga, cavuye mu menyo y'ingona. Cavuye mu menyo y'ingona. Nge mpaguruke kwanza, niho nabivuga neza. Ntumvise mu bubiri ko bavuze ngo bagwane. Bajya babivuze, ndagoma nabasabe bazoja imbere mu kugwana, bagira imbere, nabo tugende co kimwe. Hariyo ababivugiye mu Bubirigi, tubasabe mu kugwana bazoja imbere, ntibazogume hariya ngo barungike abantu, bazoja imbere nabo nyene baze. Ako kantu mukababwire, basha baze ako kantu ndasavye muze kubabasikiriza, mukababwire muti ko mwavuze ko mugomba mugwane, muje imbere, nimwapfa muzoba incungu z'Uburundi. Doriane, nibaza yuko uze ugahinyanyura ubarungikire, kandi saa sita bazobe bakarose, baje imbere. Nigwitaha murababwira, sinzi ko mwavyumvise abajournaliste, ko hantu muze kugaca mugace gate, mwabwire muti mukaza gutera Uburundi, muje imbere. Uti nka ndi kuriyo bandashe inshuro 9, nuko nagize Imana bikansimba. Baje imbere nabo, turabe ingene bigenda. Apana kuvugira haje matonge mu Bubirigi, baje intuze imishishito n'uburobe. Nibaze baje kuri tere nash tukaja twabumbise amazina, baje imbere, baje baravuga ngo na porte parole. Ndivuga turi 96 hajya na posiyano yarimo, turi hariya mu ntuze ku Muyebe, je bandashe mu gitondo insase zibiri, ko munda nuko mugongo, baca barantwara kumvura. Saa 9 ndabaza muganga nta muti ivura ubabaye, baramvura, aca ampa antidouleur. Saa 10 narisubiyeyo kudu. Rega haragera igihe uvyumvamwo. Urumva abantu aha muri mbonera kure, muri mbonera kure, mugabo mumenye umutima wo gukunda igihugu urinze ukuzamwo, ibintu vyo kuva ku isi uca ubihagarika. Twaragiye kandi twarabirukanye 11:30, twari tubirukanye ku gasozi bari bagariyeko imisi 2, turakabirukanako. Alexander arahazi, twaba tujayo namanja kwaraba, ninavuze ko nzokwaka ikimenyetso ukagorobeza, nuko ninatavyibuka. Twaragize inama, twari nka 10 aba ofisi, tuvuga tuti rero ko twaje kurwanira igihugu, twumvikane ntihagire umuntu arondera umukobwa wagira umufyasi. Reka nariko twari dukuze, reka twari dufite imyaka 25, 26. Turagira inama, nene yarimwo ndamuzi, na Bisheve, na Bavenzwe n'abandi, ngo nakabisa harimwo abantu bari hafi. Turagira inama tuti umviriza rero, baza kugira tugwane neza, ntihagire umuntu arondera umufyasi, kuko ukarondera umufyasi ukamutelefona mukavugana, uca utinya kugwana, kuko aza kukubwira ngo uraraba ntibakurase. Ni rero kugira ngo tugwane neza, tuzogwana kugira baturashe ntihagire uwurira, kugira dushitse ikipe. Mukabigira inama umengo nugufyina kandi ari urupfu. Mugabo turabo mutima, ega ni nico twatwana twibutsa, iyumvira uwo mutima. Harageze igihe abarundi bavuga bati turakeneye abadukura ngaha, batujabutse uyu mwongo urimo imamba, dushike hariya, abantu bakitanga. Niko ndababwira hariya mu masengesho, ni abantu bose bapfiriye ku rugamba. Urabona ku rugamba bakurashe ni bitatu: gupfa direct atarakimuvuze, canke gupfa haize nk'umwanya bakurashe, canke gupfa ukakomereka gusa nk'uko iwanje ugakomereka. Umva ni gatatu. Abambere bo bagenda batavuze kubera bavana nabo bagukubise ubwo mu mutwe, nturonka umwanya wo kuvuga. Oya vraiment, oya ni direct. Mugabo bakurashe, ari usase bakurase. Nk'uwitwa Buhera bamukubise ubwo ngaha rutobora impwemu zose zaca ngaha mu guhema, aha mu mbavu, bamurasiye hariya muri komine Vugizo ya kera. Yapfuye haheze nk'amasahani, mugabo ayo masaha yose naho yariko aravyimba mu mutwe, amaso akagenda iki, ntiyigeze avuga ko bamuhenze, ntiyigeze avuga ngo ni nkwegeye muri ibi bintu négatif. Yagumye avuga ati: "Muzogwane, muzotsinda, muzogwane, abantu bazobaho neza." Ati: "Murabwira Nyangoma aduhe inkozi irasakure." Yapfuye avuga ivyo, ati: "Muzobwire Nyangoma atugurire inkozi irasakure." Ati: "Kubera ututi iwacu ari hakurya ntitumuhamvya." Urumva agapfa ariko avuga amajambo yo guhezagira. N'abandi rero bagiye baravuga amajambo y'inkoramutima bari ku rugamba. Nicyo gituma umuntu yovyibagiza uru rugendo twagize, umuntu yovyibagiza, oya kweri si Umurundi. N'abasoda ba leta rega naho twagwana twaraganira kuri tirailleur, rega ntitwagwanira kure, rega twakwepana, umwe ari inyuma y'ibuye, uwundi ari nkaha, tukavuga tuti: "Dupfiki?" Tukabazanya ibibazo: "Mbe dupfiki ko two turarasana?" Ngo imbere yuko ngo ko bitaramenyekana, ukaduza umutwe ngo ndakumena. Twaganira live dukwepana, mugabo akavuga ati: "Naho utabona ico dupfa, ko tutarasinya amasezerano, ngo tutarumvikana, ukavyura umutwe ndakumena." Turiko turaganira uko nyene. Ega cari kijama. Nico gituma bahagaritse intambara, murazi basinya amasezerano, abantu bateye gusangira n'abasoda. Bamwe baciye baza bahurira n'abandi ku kabare, umwe akabaza uwundi: "Wowe urafise icupa?" Direct, kandi afise amakoho yahora arasana, muga kubera bavuze ati nta kurasana, bose baca babagenzi. Kandi inkoho ni nziza, nta nzigo. Abanyapolitike mwa mwaratukanye mu mutwe, mwaragize nte, nukuramukanya ntimuramukanya, mugabo abantu bagwanishije inkoho urukundo rugumamwo. Kajya ka ijya poudre ingira ngira irafise akantu ipangisha. Nico gituma no mu gisoda, abanyamahanga baje ngo bagire igisoda, basanga abazuru n'aba leta bose bacanganye, bamwe baryamye, abandi bacungiye umutekano. Bakavuga ati: "None ibi twajemo nibiki?" Abantu baramukanya, abantu batizanye imodoka. Iga basanga abasoda ba leta baronka imodoka muri kando kantonema kuzana abazuru, kandi abazuru nabo bagatwarwa n'abashoferi b'abafabe, kandi atangorane, bakishikira niyo bagiye muri formation, ata musoda w'umunyamahanga arimwe. Urumva n'akantu ka je nababwije ukuri, two kapitaliza bino bintu, ni intango yihinduka, ntitubifate minenegwe. Nico gituma nk'ibi biganiro rero, murazi yuko bavuze abantu bafite imyaka 20 bavutse mu 2005, burya n'ufite imyaka 5 ntabaramenya neza ibyo ari byo, n'abafite 25 nabo nyene murimwo. Abo bamisi bose, abo bavutse kuri CNDD-FDD na he, urabona ingene bameze neza. Abo n'abana bacu, safi kweli, biko birapangika. Rero nagomba dushime abagenzi bacu Zambia bari ngaha, Chade, South Africa barashitse, Tanzania bashitse, n'abandi benshi. Tubashimire, mubabwire iki gihugu twebwe turagihagararira. Twe ntituraba umuntu ngo ni umuzungu. Uri umuzungu ufise amaso abiri, dufise abiri, ufise umutwe, dufise uwundi, izuru ni rimwe, umunwa ni umwe. Ufise bibiri bibiri ni jini. Rero tuza kwiyemera. Nivyo baravuga ati amahera tuzoyabima. None imbere yuko amahera aza, twese twari dufise ubusa kuri basogokuru bose. Amahera ataraza kw'isi, twatanguriye ku busa twese. Bo ntibagize shatse kubera bace baza kutwiba, bagaca batunga, bagatwara basogokuru bacu kubagira abacakara, bakora imyaka amajana badahembwa. Ega rya tunga tworisubiramwo, nuko nyene kw'isi la raison du plus fort ariyo ipanze. Mugabo twobisubiramwo, tukaba tuti turihire basogokuru bari bakoze ku buntu imyaka 400 irenga hariya muri Amerika Latine, barimira abazungu. Bijya byose batunze ni vya Afrika. Tubisubiyemwo, abantu bakebe tukareka nuko nyene ari ubujyajya nyene ugusumba guhotora. Mbere batubwiye ngo twavuze ngo abazungu batwendaminize kuri za nka ntuzi Pierre Claver yavuga, ngo sinzi ko ari Pierre Claver. Hanyuma je muri BBC barambaza ngo: "None ngo murafise inguvu zo kwiyishuza amahera?" Tuti: "Igikuru si ukwiyishuza canke kuyaduha, ukuri kumenyekana." Burya. Ukomeye nta myaka 1000 amara. Tuzotera dukomere natwe tubafate mu kanigo tutizana amahera yacu. Reka niyo tuja. Uko imyaka ndababwiye, ntabwo isase y'imyaka 1000 ibaho. Haraza ikintu, ziriya ndege zose igihuhusi zikahuguruka, ziriya ndege zose harashobora kuza igihuhusi gituma ziriya ndege zitaguruka, ugasanga twe tagira na kimwe, nitwe dukomeye ku isi, byose byase byapfuye. Rero ntibavuge uti ukuri kumenyekanye mu myaka 3000 canke 2310, urashobora gusanga inzu kuruza zacu zikomeye, zigenda mu Budagi ziti ivyo biswi by'inkona by'Abadagi ngaha. Ibi turimwo ni imyaka 20 y'urugendo, tuba dufata 30 kubera hariho imyaka twagwanye niyo turiko turapanga igihugu, tuba tuyiteranya yose ikaba 30, kuko ijya 10 yindi irimwo imitwe y'abana bacu yapfuye apfuye. Igihe bandasirigatwe wa musi, hari uwundi munsi bandashe je nagira napfuye, nari nzi ko urusotsi rwinjiye mu kirenge ruseruka mu mutwe, kuko bandashe ngaha aha muri articulation, mugabo mukugwa ngwa numva niseguye ikirato ciwanje, kumva ukuguru kwaciye guhindukira kuzino, umva nari nzi ko urusase rwaciye mu kirenge ruca ruserukira mu mutwe. Nca navuze ijambo nararizi ngira niba bari kumwe, navuze ni termine, niryo kajambo kamwe navuze. Hanyuma mugabo akari kantu kanje mu kure gose, navuga nti mugase niko ndiba, nkabona yuko nti bavuze kuja mu ijuru nogenda ko sineko ndiba, sineko karanjemwo. Mugabo mu mwanya après nka 10 minutes sanga ndakomeye. Urumva urashobora kugwana ukavuga uti aha ni Umurundi, apana Umurundi ngaha tibiya nyabari tibiya, Umurundi yubahwe, ukabishira mu mbono, Umurundi yubahwe, je ndavamwo Umurundi yubahwe. Nico gituma ibintu byinshi ntitubifate iminenegwe, abana tubavyaye tubigishe. Je umwana umwe yambwiye ngo papa ngo arakora shego uracumbagira rero, kari gafite imyaka 2 kari kuvuga ngo nzoje mu gisoda rero kumurondera wakurashi. Urumva nta muti nta nintuze, kandi ukagiye muri segonde nubu kaguba kavuga ko azoba gasoda, kuja kurondera umuntu yarashe papa. Niteka urumva uragera ahantu je ndafise umwana yahejeje nubu yagumye haize nk'imyaka 2 adesize kuja mu gisoda, yagumye ambwira nubu ari hanze yagiye kuruhuka ngo papa ngurabe ntibatanga amadosi ntaraza ngo nteza kuja mu gisoda. Ukumva yuko umuntu ateza kubaho yitangira abandi. Abagenero bose mubona uraze muriro baciyemwo ngaha, uraze amasase yavuga yaracibiti twavyita ayumye kuno mu mvura yaza yaka, mugabo igihugu kice gihagarara neza. Laba ngene mutoshe oya muze muri aba mukiyo ni mwashika ku hotel mutibi n'amaraso y'abana bundi bitanze, imishatsi murahindukiza. Abakiya rugamba basokoje ubu barahindukiza imishatsi yindi kamanuka mu jisho uku. Ibi nivyo twarondera, niryo teka, niryo teka, ega niteka, mugabo bikaba bifise iyo byavuye. Nico kitwa twasaba ntihagire uwibagira urugendo twagize, nibyo twaciye mu gihuhusi n'imyaka 20 yabisiguye umuvuga butumwa reka arigisha Apotre Mbayahaga ati mwaciye mu bihuhusi, ati nkona nayo, ati niyo nyoni yonyene iguruka iraba iyo umuyaga uva, izindi zijana n'umuyaga, nayo ihangana n'igihuhusi kije ikavuga iti nkarengana igihuhusi carahigira hejuru. Muce muri aba 2005 ibihuhusi twaciyemo barambaye ugwaga, amaradiyo nabasiguriye ni muri komine Kigamba nagiyeyo ndi komiseri mu kazi zuza bw'umugamba, shika saa 8 abagumya banga baborewe, saa 6 baborewe nyene. Turazavuga ati komiseri aje, sinaye komiseri wa polisi mugabo komiseri ashitse, baraja muri sare, umwe acavuga ndije ntangwa kuvuga yijambo kubera yaborewe. Mugabo kandi umuntu yaborewe avuga ukuri, haje umuntu yaborewe niwe wambere avuga ukuri, aca riha ijambo namwemerera duheje kuririmba ntivuga. Rero urumva rero nga komise nyene aja nta nibira atari yambaye, Saa 6, saa 8 yaborewe, ngo nagomba ndakubwire ngo ivyo bintu mwagiye i Bujumbura, ngo mukareka ngo umukuru w'igihugu bakamugurira ko twamugina, ngo ejo bakabirukako, ngo ntimuzokungira iwacu. Aca arisubira mu kibanza. 2014, umwene gihugu 2014 atambaye ibirato yaborewe, ngo murareka ngo umukuru w'igihugu bakugurira ko twamugina, ngo bazobereka aho. Umunyagihugu atazi gusoma no kwandika wahariya mu Kigamba. Rero nagomba, sinzi ico ijambo nobivugamwo, ibi bintu twaciyemwo, ibi bintu vyo guhindura igihugu tubigira ibyacu. Bagushinze amabanga, biha kurunguruka ngire appétit, akayabagu. Hariho umuntu agize uko akayabagu kaca katanga kubuza bariho. Je nageze kuba mfise urutonde rw'abasuma bo mu mugamba, ndi komiseri mukuru ajeje ubuzima bw'umugamba, urutonde rw'abasuma mu mugamba. Kandi nanyishubira umukuru w'igihugu sogokuru naramuhaye, ni muze uyo n'umusuma, ni nuyu, kandi barabakuru kweli, ni nuyu nuyu. Kandi narasinye, namubwiye nti: "Muze, ndaguha ibisinye, sige wuha ntimuga, muzotohoze murabe ivyo navuze si ni ivy'ukuri." Munyuma arantuma akambwira ngo none ngena gute, turavugana, acavuga ngo sawa. Abantu bose barodemobilije ata maraso asesetse mu gacerere ntangere. Baca babaza: "Uyu yivye he?" "Yivye ngaha hajya." Yoje hajya naho hajya ntacyo yiba, naje hajya ntubimenya, ngo naguhindurira gusa. Bahindura, bahindura. Wewe rero mu myaka nk'ibiri tuca tukuba twose rero kare watanga assistance, uca utanga kuyisaba, tutaduhejeje. Kuko hariho abatanga assistance ukamengo ni urwego. Mu nyuma rero wabipanze neza, nibo baca basaba assistance, ngo mena na 200 miliyoni ungikira uti byafashe bamuvuga butumwa. Rero nagomba turangize uyu munsi wa mbere. Ejo zobandanya saa 2 nyene bijya bisanzwe. Tubifuriza umugoroba mwiza. Abashitsi tutaza kubagendera kuri hoteli hariya Matergo, bari kumwe n'abandi bashitse uyu munsi, abandi bazoshika ejo. Abasangwa ni ku ntara, nta ngorane, intara zirazinde zabipanze. Abandi nabo mu mbonerakure, nabo kwa Deni, nabo arazi nyene yipanze. Mukadushima, urabona ko mwaciye muguma ngaha kare. Urabona ko iyo ugize inama baza baracomoka, ugasanga abantu no hanze, abantu b'iwacu bagiye mu nama, usanga ahari Uburundi hari vide. Uko bagiye ngo bagiye muri shopping. Muga dushimire ambasaderi Wiri ku kwizina ku yaserukiye abandi ambasaderi. Ubu gihugu kiratanga kuboneka ku isi, kiratanga kuvugwa neza, kiratanga ishusho iratanga gushika hose. Turabashimira, uzobabwira uti babashimiye mu mugambwe muri iyi myaka kabisa. Turabona ko duhagarariwe, turabona ko bimeze neza. Mubandanye muhagarare neza, igihugu kigire iserukizi, abagiserukira mugende. Nabonye ko nawe ari we ujejwe na Chad, nabonye ugenda kwa général président gupresenta ama lettres, nabo baja biwawe, ubaganirize neza. Kwanza muce mugumana kugira uzuraba muze muraganira, ni kuko iki gihugu niwe kijejwe. Natwe abacadiye twabemereye ko tuzoza kubagendera, tuzoza kubagendera dukomeze imigenderanire. Zambia dusanye Tanganyika, Zambia Tanganyika turayisangiye. Dutegerezwa kuvugana ingene dutegerezwa gufashanya no guteza imbere akarere kacu, kuko turasangiye ikiyaga. Tugiye n'iboti turashika Zambia, imbuto z'ibigori tuzikura Zambia. Urumva rero abazambia mbe bariko baravyumva? Abazambia mumenye ko tuvukana, turasangiye umupaka via lac Tanganyika, muvyumve kabisa. Natwe turakeneye yuko tugira imigenderanire yo rwego hejuru n'igihugu ca Zambia, dukorane, tuvugane. Aka karere karageramiwe n'umutekano muke, ifo ko tubivugana, tukavuga tuti turazibira umutekano mu karere ube wose, kuko namwe murashikirwa. Naho ingorane tarashikayo, impunzi zirashikayo. Kandi impunzi n'umuzigo ku gihugu. Imana ibahezagire. Namwe rero ejo muzovyuke kare, duce dutangura, kandi ni intango. Uryamiye itiro likagutsinda, basha ntazovamo. Icambere ni ukumenya yuko uteza kunesha itiro, ukavuga uti: "Jese inkere nzoba mvyutse." Hanyuma no kuruhuka, kutiruhisha. Mumbabarire, aha turiko turagira, hariho abantu biruhisha. Tuba twarushe, ukaja ku nzoga zikakurusha ubwa kabiri. Si kurwanya inzoga, si kurwanya Brarudi, mugabo nasanze urwagwa ruri mu bintu bicokesha gusumba ibikorwa. Misanzu kuba lucide ku buryo saa 10 y'ijoro, saa 9:30, atawuragukoroga, utegeza kwiyumvira ingene wipanga mu bikorwa n'imigambi uyipanga senkere ka trade mat, atari aragukoroga. Bamaze gukoroga hajya naho wiyumvira, ucuguma wiyumvira uwagukoroze umugambi, ivyumviro gaje genda bifo kuza muri yumvira hakiri kare cyane. Rero nagomba nsubire nshime, dushimire comité d'organisation, byatanguye neza, bizobananye neza. Ejo hama kwa gatandatu tuzohuriye kuri stade Ingoma twigira imyaka 20, hama abatari bake tuzobatumira, dusangire ikirahuri, kuko burya imyaka 20, ejo naciye ngaha ndababwira nti imyaka 20 kera umukobwa yabagize kurongorwa, ubu nuko ari ibiswi vy'inkona, abaventa ntiborongorwa vraiment, ubu kumengo ni bato. Ntimurabibona, venta umengo ni ibiswi vy'inkona, muga kera veni twaba byabikumi binini he bigeze nkaha nyene bigize. Nico gituma basokuru bavuga bati 18 umukobwa arashobora kurongorwa, mugabo ubu ni gushaka kuri 25 niho twabonye umengo baba bakuze. Imana rero ibahezagire, murakoze, tugire CNDD-FDD.